No vot nii. Tere hommikust minu poolt. Ja hea, et ma ei ole virtuaalselt, et olen füüsiliselt siin ja ei kao kuhugi. No mitte asjad ei näidanud seda filmi, sest ma kogu mõtlen, et kas meie nagu maantameti arengu tee on samasugune. Et hästi riskantne, et kõik, mis me nagu ette võtame, et kuidas see kõik meil välja kukub, siis edasi vaadata seda, et kas me isiklikult võtame riske, mida me ise maandada ei suuda. No ja kui vaadata nüüd paari päeva tagust õnnetust Tallinn-Pärnu Ikla maanteel 174. kilomeetril, kus kaks inimest surma said ja traagiline õnnetus aset leidis, et kus ma küsin, et kas maanteamet või keegi teine oleks peale nende autojuhtide ise midagi saanud ära teha. Seda esiteks. Teiseks, et ega elu sellepärast seisma ei jää, et need sündmused ilmselt jäävadki juhtuma ja nullvisioon on hea eesmärk. Noh, paraku tunnistama peab, et ega nende liiklusvahendite arengute juures ja mahtude juures, ega need riskid kuskil ei kao, need riskid jäävad ikka alles. Samas visioonina see null võiks ikkagi alati olla siin kuskil taga kuklas. Eile ma astusin üles personali paare konverentsil, kus oli teemaks muudatuste juhtimine. Ja üks minu vana kolleeg Marek Martins Kasaks, kes on Lätist, oli Hansapangas, Swedbankas, oli makroanalüütik ja on praegu ka, rääkis meie nagu tuleviku vaadetest, et kus siis ka Baltikum oma ennast positsioneerib siin 50 aasta pärast, mis on trendid võrdles Euroopaga. Aga tema põhisõnum, mis tema presentatsioonist nagu välja tuli, oli sõna productivity, ehk siis võiks öelda tootlikkus. Ja nüüd kui mina nagu mõtlen, et see tootlikkus oli nagu suunatud nagu ettevõtetele, ja noh, seda ta rõhutas kogu aeg, kõik ettevõtted, kes siis tegelikult on maksumaksjad, inimesed maksavad makse ja ettevõtted maksavad makse, et nemad saavad oma tootlikkuse tõstmise kaudu lisaväärtust luua ja ilmselt ka turul püsima jääda ja riigile ka raha sisse luua. Mina kohe automaatselt selle peale nagu mõtlen, et aga maanteeamet kui riigi asutus. Et noh, et tegelikult riik oma tegevusega saab väga hästi ettevõtetel seda tootlikkust ja tegelikult aidata tõsta. On see siis sujuva infrastruktuuri loomine hea tellijana, on see kõikide ebamugavate teenuste, mis puudutab näiteks kas või meie endise või liiklusregistri teenuste füüsilisest muutmiseks nagu kasviseks virtuaalseks eeldusel, et ta töötab. Et kogu see, et vabastada nende inimeste aega ja ettevõtete aega näiteks tegeleda tegelikult selle lisaväärtuse loomisega. Et riik, kui seda nagu valjult kogu aeg nagu välja mõelda, et ei ole mitte sõna lihtsalt produktiviti, ütled nagu lava pealt maha, et kõik tõske tootlikkust, igal ühel on selle tootlikkuse tõstmise juures tegelikult roll. Ja no mina tunnetan seda maantametis, et meil on see roll, kuidas me tegelikult ettevõtteid saame aidata selle tootlikkust tõsta ja inimesed saavad tõsta seda tootlikkust. No võt, vaataks korraks tagasi, et mis meil nagu meie strateegia valguses 2013 kuni 2015, siis maanteeametis 2014 juhtus ja mis meil tulemused nagu olid, et eelkõige jah, me võime olla uhked, et selles mõttes, et teehoiu kava just kui nagu mahtude poolest me täitsime 100%-liselt, vaadates nagu eelarved ka, et mahud tulid täis, küll aga vaadates, kas me kogu raha, mis me olime planeerinud, ära kasutasime, et ei kannud nagu aastasse 2015, no seal on nagu arenguruumi. Aga üldiselt võttes ka see, ka tegevused ehituse, teede ehituse valdkonnas, et ega me ettevõtjate kiusu pärast ei teinud neid kvaliteedi kontrollimiseks ja võtnud proove ja see ei ole mitte selle jaoks, vaid ikkagi on teatud asjad, mis tuleb, võib-olla on ebamugavad, aga need tuleb nagu läbi käia, läbi vaielda ja ilmselt sellest sünnib tegelikult lõppkokkuvõttes ikkagi kasu, mitte nagu kahju. Et noh, ma hindan ka seda, et ma ei tea, ettevõtjatel on kindlasti oma nägemus ka sellest,
aga ma loodan, et me sellistes üldistes eesmärkides oleme nagu ühtsel meelel, et see tegelikult viib edasi ja need kvaliteedinõuded saavad ka tulevikus selles mõttes normaalselt ka kokku lepitud, et millised teid me ikkagi nagu tahame ja kui palju me raha siis sinna ikkagi nagu investeerime. Õnnetustes hukkunute arv. Noh, me nüüd tegelikult 2015 kirjutasime omale isegi oma prioriteetidesse sisse, et me mõõdame seda, kuigi me üksinda ei mõjuta seda numbrit, mitte kuidagi, et see on tegelikult terve koosmõju kõikide teiste ametitega ja rääkimata inimeste käitumises. Et tõepoolest trendina võiks vaadata, et numbrid ikkagi lähevad kas või kolme kaupa alla, aga lähevad. Et asi seegi, kui vaadata liiklusohutuse programmi täitmist, mis täna veel kehtib 2015. aasta lõpuni ja eesmärk on hukkunute arvu hoida alla 70, siis sellel aastal peaks olema üle kolme aasta keskmine 67. Või tegelikult, vabandust, sellel aastal peaks, ei tohiks hukkumid olla rohkem kui 67. Maanteeameti teeninduskvaliteet. Minister mainis selle ära juba selle aasta tulemuse ja noh, selle üle tuleb ainult uhke olla, et soovitusindeks on tõepoolest ka numbrid toetavad seda, et me kohtades oleme ülespoole liikunud ja müts maha kõigi teenindajate ees ja kõigi maanteeameti töötajate ees, kes siis tegelikult selle tulemuse on saavutanud. Ja nagu näha, et soovitusindeks on võrreldes siis eelmise aasta märtsiga kasvanud 73 peale, et 10 palli ülesse poole. Kulude juhtimises oleme ka joone peal, küll aga noh, märtsena on endiselt siin, et noh, ma arvan, et eraettevõttes on sama lugu, et see planeerimine on sellise kvaliteediga parasjagu nii nagu ta on, et kas alati kõik asjad, kas tegevused ikkagi kõik realiseeruvad ka, mis nagu ette tahetakse võtta või siis lihtsalt planeeritakse kergekäeliselt lähtuvalt eelmiste aastate kulude tasemes samasuguseid kulusid. Küll aga noh, ma saan öelda, et maanteeametis on nende kulude ümberjaatamine maanteeamet sisemiselt toimunud, et selles osas meil nagu suuri probleeme ei ole, küll aga planeerimisega. E-keskkonnas toimingud, isegi eile vormistasin oma auto liisingust üle oma nimele, kasutasin ka siis teenust ja asi toimis lihtne. Eile, kui me saalis küsimuse sain Pärnus konverentsilt, et kus ma pidin siis tooma näiteid, et mis on siis nagu see edu alus, et oi, kui head teenused on maanteeametil välja töötatud, siis noh, näide oli, et räägin Rootsi ja Norra kolleegidele, siis nad ikka küsivad, et say again ja explain again, et nad ei saa aru, et sellised asjad on võimalikud ja kui sa nüüd ise nagu mõtled, et pagan, see on ju nii elementaarne, see on nii lihtne, et me pole tegelikult midagi erilist siin teinud. Töötajate rahulolu. Maanteeameti töötajate rahulolu. Kõigi nende muudatuste valguses, et Kuno mainis, et tema on nüüd teedevõrgu valdkonna juht ja me oleme läinud üle valdkondlikule juhtimisele selle aasta alguses. Ja ega ma ei ole tundnud, et mingid suuri tagasilööke on, et 2015 ongi selle organisatsiooni toimima panemine sisuliselt. Vaatamata sellele, et me tegime suuri muudatusi töötajate nagu motivatsioonipakettides, on need siis ametiautod, on need palga ümbervaatamised, ikkagi me töötajate rahulolu kasvas ja miks ma seda julgen nagu öelda, sest töötajate osalus selles küsitluses oli 76. No kui võtta, et meil on 545 ja Hanna Aeti kohta töötajad, vist on 540 kusagil praeguse hetkega, et kui 70% sulle vastab sellele küsitlusele, siis sellel on tegelikult mingisugune sõnum sees. See ei ole 30%, et see on arvestatav kogus, ei saa seda kuidagi nagu ignoreerida. Ja ma mõtlesin, et kui ta oli tehnokeskuse sünnipäev eelmine aasta, siis ma mõtlen, et tegelikult võiks ikkagi nagu fantaseerida. Meil tuleb veel tegelikult päeva lõpus on üks diskussioonipaneel, mille lauset ma ei mäleta, see oli hästi keeruliselt sõnastatud, võib-olla ta nii peabki olema, las ta olla. Ta oli vist midagi sellist, et kuidas leida ühine keel või transpordikulude optimeerimise osas. Midagi taavist oli, et aga selle ümber me saame seal pärast hiljem fantaseerida. Ma siis ka natuke ikkagi fantaseerin, et missugune see maanteeamet võiks 2025 olla. Ja ausalt öeldes märgid näitavad, et tegelikult me sinna suunas liigume. Et maanteeamet on vastutav kogu Eesti teedevõrgudest. Mis ma selle all mõtlen? Et jah, kõik põhimagistraalid ka suuremates linnades
ja kus on ta siis liiklussagedus piisavalt kõrge ja olulisi infrastruktuuripunkte nagu ühendav. Et ma arvan, et seal võiks olla nagu üks omanik, et seda ei peaks nii killustatuma. Noh, teada on, et rääkides Tallinna linnast, siis Tallinna linn täna ongi esitanud taotlusel 106 kilomeetri nagu üleandmiseks maanteeametile ja ma arvan, et neid katsed on enne ka olnud, aga ma millegi pärast usun, et me selles suunas liigume. Ja finanseerimise juurde tulen veel. Et see võiks kuidagi olla paremini nagu juhitud. Ja no, kui vaadata ka seda, et kuidas me täna töid nagu planeerime, kui on üks omanik sellel teede võrgul, siis ma usun ka, et vastavalt vajadusele tehtavad investeeringud oleksid ka rohkem põhjendatud ja pigem selgemad. Noh, mul on endist viisi nagu kahju vaadata, kui me tihti lugu riigi raha paneme maanteedesse, kus on liiklussagedus võib-olla alla 75 või jääb sinna 50 ja 75 vahel ööpäevas ja me teeme seal neid töid, ükskõik mis töid need on ja siis sa vaatad, et kohalikel omavalitsustel, kus on liiklussagedus, on seal üle 1000 ja tegelikult mitte midagi ei tee ja teed on korrast ära. Noh, kõik alati võib loopida kividega kohalik omavalitsuse kapsaaeda, aga ma arvan, et see ei ole nagu õige tee seda niimoodi konstateerida. Probleem on kusagil mujal. No loogiline, mis ma arvan, et täna minul on küll kohtumisi olnud juba ja Laurigi osales ühel kohtumisel, kus siin inimesed tulevad sellest ulme ideedega, mis tegelikult ei ole ulme, et 40 aastat tagasi oli mobiiltelefon ka kindel ulme. Et täna tegelikult vaatad, et hakkavad sul välja töötama küll siin automatiseeritud postiljone ja raadioteel juhitavaid, mitte raadioteel, see on ka juba ajast arust. Ja nii edasi, et ma usun tegelikult, et tehnoloogia võtab aina rohkem ja rohkem üle. Ehk tegelikult, mis meil on vaja nagu vaadata, et kas meie infrastruktuur hakkab seda toetama või mitte. Et see on ainult aja küsimus, kui teate küll, Volvo testib siin oma, kas mis linnast on, ühes linnast testib juba tegelikult ka sellised autosid, kus juhte pole ja nii edasi. Liiklusõnnetuste hukkunute arv on vähenenud veel 50%, noh, jõuame sinna 35 peale, oleks suurepärane, aga see eeldab siis kõikide panust. Noh, kui ta veel oleks veel väiksem, jõuaks Rootsile lähemale, kui Rootsis on 8 miljonit elanikku, meil 1,3, noh, siis siin on mõtte kohti, kui me jõuaksime sinna veelgi väiksema numbri peale kui Rootsis, et siis suhtarv per capita näiteks hakkab muutuma. Ma arvan, et see on asi, mis tasuks nagu eesmärgiks võtta. Ja noh, kui vaadata nüüd meie inimeste tööd uue liiklusohutuse strateegia välja töötamisel, siis see on sinna sisse programmeeritud, see sisse need tegevused, mida me sinna kavandame, on ikka kaudselt sellega, on otseselt sellega seotud. Teede ehitus kaasa arvatud, teehoole, kõik kaasa arvatud. Ja noh, internetist me ei pääse, need e-kanalid arenevad, ilmselt tuleb veel kanaleid, võib juurde tulla. Et me teeme, me tõepoolest, me inimesed ei pea enam külastama meie büroosid, saavad oma asjad kuskil kaugelt ära aetud ja kodust ära tehtud ja on see 24/7 ja teenused toimivad. Kusjuures riik väga palju võiks nende eest ise ära teha. Noh, ja endisele rahandusministerile ka võiks sõnum olla, et liiklusohutuse, noh, nimetame seda haridust, jah, või liiklusharidus võiks olla ikkagi koolis osa sellepärast, et kaasa, kui juba vaadata, et täna kõik kopajuhid ja ekskavaatorijuhid sul, mina arvan, et nad peaksid olema juba kõrghariduse nõuetega. Et tehnoloogia läheb nii keeruliseks kätte ära, et sa peadki õppima selle selgeks. Ei ole, et kõige lihtsam tehnoloogia muidugi, et kui sul on ja off nupp, et siis asi nagu toimib, aga kui sul on nagu keerulisemad tööd ees, siis tegelikkuses asi läheb keerulisemaks ja miks mitte rääkida ka seda, et liikluse haridus võiks olla koolis mitte eraldi, ma ei arva, et peaks olema iga nädal üks tund, aga ta võiks läbi käia läbi mitmete ainete ja teha seda nagu teatud sünergiaga ja niisuguseid komponente erinevatesse ainetesse sisse panna. Miks mitte? No unistada võib. Stabiilne vainlik rahastamine. No mina olen mõelnud siin seda, et see 12 kuud, mida me täna kogu aeg mängime selle rahastamisega, see tuleb kiiresti ära lõpetada, sest see ei ole stabiilne ei tellijale ega ka töövõtjatele. Et ma olen nagu spekuleerinud siin ja arutanud isegi
endise peaministri ja rahandusministri Siim Kallasega, et Läti näidet, et miks mitte luua näiteks fond. Ja maksudest näiteks mitte nüüd, nii nagu aktsiisimaks oli seal, kütusaktsiisimaks 75% endise teeseaduse alusel oleks pidanud minema teedesse, et võiks ju teha teatud maksude osas kindla lae seada, et iga aasta selline kindel protsent, väiksem protsent, 30 näiteks, ma ei tea, võtame kas või noh, palju räägitud teemaksust, kütusaktsiisimaksust, võiks sinna fondi minna ja siis fond on selline paindlikult juhitav. Ja ma saaksin nagu planeerida võib-olla 3-aastaseid töid ja hankeid ette teha ja ei oleks nagu seda survet peal kogu aeg, et ma sellesse 12 kuu eelarvet kogu aeg pean klattima ja kokku viima ja ei ole seda kiirustamist. Oleks rahulik, stabiilne, paindlik rahastamine, on ettevõtjatel fondist ülevaade ja on kõigil ülevaade. Noh, oleks oluliselt lihtsam. Ja loomulikult, et pikaajalised plaanid, et kui me, et ma kirjutasin siia, et vähemalt 7 aastat, noh, see võib olla isegi 10, et suuremad objektid, kus me ikkagi tahame nagu teha suuremahulisi investeeringuid, kaasarvatud mitte ainult riigieelarvest, vaid ka ikkagi ma olen seisukohal, et neid võib laenuga finanseerida, mis iganes tüüpi laenuga, et kui ta on tulus ja panna ära tasuma, et siis oleks nagu see periood pikem. Ja taaskord, et on ettevalmistus palju parem, kvaliteedisema parema ja jälle ettevõtjatel on ka kindlus. Ja loomulikult, et hanked ei ole innapõhised. Et võiks nüüd küll hakata sellest ka üle saama, et me ikkagi seda kriteeriumit ei kasutaks ainult, et oleks odav hinnalipik see, mille alusel me siis nagu seda töövõtjat valime. No võt. Sellised olid siis need mõtted 2025. aastaks, et neid on kindlasti hästi palju ja võib-olla seal paneeldiskussioonis võime veel nagu selle üle nagu diskuteerida ja osa mõtteid ma esindasin juba välja. Aga minu poolt praegu kõik ja soovin teile head konverentsi ja sisukaid ettekandeid. Aitäh! Aitäh Aivale! Heade soovide eest, aga visioonide eest ja mis puudutas mis alguses räägitud, et maantametist võiks saada kogu teedevõrgu peremees, siis jah, võib-olla selle teema juurde tuleme palju varem kui see aasta 2025, sest olen see lugenud uue valitsuse tegevuskava, teame, et meil on uus minister, riigihaldusminister Arto Aas, kes juba 2 aasta pärast peab rahvale mitte ainult ette kandma, aga näitama, et midagi on saavutatud selles osas, kuidas kohalik omavalitsus ja riik omavahel võimu jagavad ja kindlasti teedega seonduv ei ole siin kõrvaline asi. Teed ei ole isenesest ju eesmärk, aga väga oluline vahend on eesmärkide saavutamiseks. Ja ma usun, et nüüd meil tuleb tõsiselt mõelda sellel teemal, mida juba rääkis. Aga me alustame nüüd oma hommikupoolse sessiooni. Kuni kella 12:30, mina algab lõuna siin samas, teisel korrusel, foajees, on meil 3 ettekannet. Ma palun kõigepealt siis esimeseks ettekandeks mikrofoni juurde Maantameti liikluseksperdi Villu Vane, kes räägib meile liikluse hetke olukorras. Ole hea, Villu.